Sa CCTV footage na ini sa Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay, mahiling ang naging salpukan kan duwang motorsiklo alas 11 ning aga kang nakaaging Domingo. Sa kusog kang Banggaan, nakalasik ning pirang metro ang sarong motorista. Sa impormasyon, gikan ang nakabanggang motorista sa syudad ning Legazpi asin pasiring kutang sentro kan Santo Domingo. Alagad man tang pigbabaybay ang nasambit na tinampo, di kaanin namang nuan ang papabalyo man ang motorsiklo na nagresulta sa saindang pagkakadiskwido. Kaya kita dapat stop, look, and listen. Pundo ka mo, nahilingon mo sa right, sa left, kung may approaching na vehicle bago ka mag-cross. Iyuto siguro na Euro na driver. Duminiretso siya. May marabason man, dahil naman nakapreno kasi maalanganin. Kasi kung ma-observe nyo po ang Lidong na road, 4 lane siya talaga. Kaya dahil maiiwasan na magkaskas talaga ang mga motorista sa yan. Kasi buwelong-buwelo. Sa presente, nagpaparayray na ang duwang motorista sa ospital asin dai pa nagkakaigwan ng pag-uulay. So, sniper na driver, igwa siyang nagtamo siya ng lugad digdi sa left chest. Tapos, saro naman po ang igwang injury sa pandok. Pero okay naman sinda. Abo magtao ng any assistance ining driver ng sniper kasi piga-allege na may fault man ini po na driver ng Euro. Mientras tanto, pigtawan doon man ni Osirin ang importansya kang CCTV, urog na sa mga mayor na dalan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal,